60-ҩык аделегатцәа рҟынтә Аԥсны Жәлар рфронт аизара иалахәын апартиа алахәылацәа зегьы. Аизараҿы иқәыргылаз азҵаарақәа ируакын Аԥсны апарламент ахь алхрақәа, апартиа аҟнытә ирылахәхо акандидатцәа рсиа ашьақәырӷәӷәара. Аԥсны Жәлар рфронт амаӡаныҟәгаҩ Далила Кәыҵниаԥҳа еизаз идылырдырит апартиа аҟнытә зыӡбахә ҳәоу хҩык акандидатцәа: Елиа Шьаданиа, Беслан Камкиа, Лаша Сақаниа. Макьана иӡбамкәа иаанхоит урҭ ркандидатурақәа ахьықәдыргыло алхырҭатә ҭыԥқәа. Ҳара ҳплатформа иадгыланы, абри ҳа ҳидеологиа, апартиа идеологиа иадгыланы изылшо ԥхьаҟа апроект, ҳа ҳпроект, ҳа ҳпрограмма зылшо убарҭ акандидатцәа абра ҳрыхцәажәеит, убарҭ абра инеиртә еиԥш ираҳҭеит амҩа. Ҳара ҳапроект, ҳа ҳапрограмма изызку аекономика аганахьала иуҳәозар, абри еицлабуа економика ҳәа изышьҭоу, аицлабратә економика, убри уаҩҵас ишьақәгылартә, азакәанқәа ҭҳажьырц, убри економика, еицлабуа економика, ҳара ишьақәҳамыргылар, ҳара ҳконституциагьы аус азауӡом, ҳбиуџьетгьы ихарҭәааны иҟалаӡом. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рылахәхаразы апартиа аҟнытә зыӡбахә ҳәаз акандидатцәа рықәгылараҿы иазааҭгылеит дара ргәаанагарала Аԥсны аекономика аҿиаразы иҟаҵатәу. Апартиа Аԥсны Жәлар рфронт аҵхантәаҩы Елиа Шьаданиа иазгәеиҭеит алхрақәа ҭакԥхықәрала ишрызнеитәу, досу ихазы алкаа ҟаиҵар шакәу, уи аӡәгьы анырра аимҭароуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Апартиа аҵхантәаҩы иҳәеит ажәлар иалырхыз адепутатцәа ирымоу амчрақәа шырԥсыҽтәу, Жәлар Реизарахь инеироуп зус бзианы издыруа ауаа. Апартиа Аԥсны Жәлар рфронт аҵхантәаҩы Лаша Сақаниа иқәгылараҿы иҳәеит, раԥхьаӡа акәны апартиа аҟнытә аделегатцәа алхрақәа ишрылахәу, аха убри аамҭазы еилыркаауеит уи иацу аҭакԥхықәра ду. Альбина Жьиԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.